ah ma non sapiamo la tua pazienza palloncini palloncini abbuffate sbuffate ah io non posso alluccare questa palla ditta eh io non voglio parlare con te capito ma facendo che io non ci sto eh appunto questo paese rosso questo paese romano ma vieni a chiovere questo paese ha dato tutte le parole sotto c'è il suo amore disgraziato morte fa ma non me nienta so sempre parola l'amore buongiorno e sa ma a buona maniera se ne è proprio fujuto in da sta casa eh buongiorno luci buongiorno stavo ne è nabosso eh molto faccio sentere ma che vai trovando ma? vuoi che ti cerchi scusa? eh va bene signora vi cerco perdono va bene no no padre son gigante che cerchi la soluzione genna ehi ma che sta succedendo qua mamma mia è che è sciuta la messa ehi hai riuscito a me risponde? luna rossa chi mi sarà sincera tu che mi sorridi verde luna eh ma ditevi d'accordo il verde e il rosso sta fredendo luna oh i bacani ci sta partendo eh uè la senti? ha gelosia eh? ma qual è la gelosia mannaccia marini? ora mi sono buon marito buon marito? ma buon marito? non sarà dal municipio ma finchè non c'è la benedizione di dio tu a mia figlia non la vuoi nemmeno intoppare ma come? prima ogni tanto ce la facevamo la camminata a Simo prima? quando non eravamo ancora sposati ma ora la dà come? quando uno piglia il suo marito ma ora la dà come?